Helo bawb, ni di Lewis a chroeso I gig Eisteddfod T. Dyma'n can cyntaf ni, Grace. Yw'r awen, strydoedd sy'n llawen, ysgodion o'n hwntas, fi'n efo'i pwrpas yn ges di. Lle da ni. Ar y gorwel, cylydrai hyd sy'n treidio'i weilod ei colonna. Gwthio'i ffordd drwy englydienna. Fi'm yn sylwi tan fi'n cael yn nes. Chwal y muriau. Sylwi tan dwi'n cael nes. Fod yng nghorffin toddi yn dwres. Fi'm yn sylwi tan dwi'n cael nes. Fod yng nghorffin toddi yn dwres. Fawr. Gan y llwyd ar ddiweddydd yn newid pyr golau trwy yr ar lluo'r stryd gynhesur dyfrod ser a diferu. Mae'r oriau'n arafu, dwi'n agosau. Ond weithiau ti'n symud ymlaen, dwi'n gael mynd nôl.
Gweld y gwyneb sy'n gasgod ar dwylo. Cama fi tan bora i weld yn glir. Cama fi tan bora tan a ni gantona. Thygir gyr o'r golau palu. Gad fi weld y lygau pyr o'r drwg yn arafu. Cama fi tan bora i weld yn glir. Cama fi tan bora tan a ni dantona. Graeth y gola, ma' nhw'n tynnu chdi yn ôl. To rhywun efo wyn colli gafal ar dy omna cyn ti ddod yn ôl. Ti dal i chwarae y gêm ma' mewn i'r dydd. Dwi dal i deimlo, ti dal i gyddo. Dwi'n gweld yn gwir yn ysgol di. Fel hyn o'r blaen. To rhywun efo wyn angen ateb cyn y bore cyn i'r gadwyn dynnu nôl. Dal i chwarae y gêm Cael ma' mewn i'r byd.
ben. Ma queda dy ben. Gwenyn, yr hyd sy'n bodoli yn fy hun. Dal i deimlo, dal i gyddo, fel yn gwir ac yn hysgod i. Ti ond dŵr y noson, mae'r hen a neson, fel yn gyd o'r gweithio gair i. Ond mae gyda fy men. Da ni wedi cyrraedd yn canol anffodus ac ie, enw ni di Lewis a diolch yn fawr i chi gyd am wrando a diolch yn fawr hefyd i'n noddwyr y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Gan yma ydy'r cyffro. Arfer
Diolch fawr iawn. Ni di Alpha, yna hwnna oedd Amen. Un o'r gan nesaf di o Dan dy Groen. Diolch yn fawr iawn. Un o'r gan oedd Dan dy Groen. Mor bad o'ch ar gig eto. Awn ni mlaen awn ni Creadur.
Da ni hanner ffordd trwy'n set hwnna'n cradur yn y gan nesaf di Dewr dy Fyd. Dwi'n meddwl bod werth David bod ni'n chwarae gig ar bowling alun ni. Tro cyntaf i fod dim, Sian? Ail waith ni'n dyn. Ail waith? Drog. Ti dipyn o fo i'n fwlio ty be, Sian? Na. Na, mae Sian yn ydych chi'n mynd glad. O'n i dda, Wii Sport, e? Wii Sports. Ti'n gwybod mat, e? Ie? Ti'n gwybod mat ar Wii Sport? Oedd yn cer o pob beth. Nhw'n gyda fwy. Un o gama di Pla. Dal i signo bob di gefn allan nes na bod hi'n mynd wag yn fy mwyd. Bydd ei wastad yn y cwestiwn efo pa yn dy bedwn. Bydd ei wastad yn y cwestiwn efo pa yn dy bedwn. Efo pa yn dy bedwn. Efo pa yn dy bedwn. Mae dy hyn efo'n torri yn roedd i di mi. Sydd yn ôl pan ti'n meddwl mewn meddyliau clir. Gawn ni gyd yn bod ein sylwedig o chi.
Felly, ia, da ni'n cyrraedd yn canol yn ni. Diolch i chi gyd am wylio. A gobeithio chi gyd i mwynhau gweddill y bandiau. Gobeithio gawn ni fod ar llwyfan yn ôl y fi, ynddo? Swn i'n licio dweud diolch i Coleg Cymraeg Cenedlaethol am noddi'r gig yma. A hefyd diolch i'r Urdd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn.